Bankada Fretilin husu governu altera uluk lei molok avansa ba eleisaun komisáriu foun Komisaun Anti-Korrupsaun. Liuhusi deklarasaun Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Virginia Anabelo, sesta-feira semana kotuk, ne'ebé deklara ba jornalista katak ajenda ba komisáriu KAK fiksu tanba husi bankada boot rua iha ona konsensu. Bankada Fretilin liuhusi xefe bankada, deputadu Aniceto Guterres Lopes, lamentavel ho deklarasaun Sekretária Meza Parlamentu Nasionál no konsidera informasaun ne'e falsu no la loos. Portantu, antes ne'e, iha sesta-feira loron 15 fulan Marsu ne'e, Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, deputada Virginia Anabelo informa, ajenda eleisaun ba komisáriu foun KAK fiksu ona, tanba bankada boot rua iha ona konsensu. Xefe bankada Fretilin haktuir, iha reuniaun entre líder bankada iha sesta-feira semana kotuk ne'e, pronunsia ona katak, atu avansa ba eleisaun komisáriu foun KAK nian, maibé governu tenke altera uluk lei. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi xefe bankada Fretilin, deputadu Aniceto Guterres Lopes. Posivelmente iha tersa-feira. Se deputadu balu ko'alia dehan deside tiha ona, ne'e nia ko'alia sala. Ne'e nia ko'alia sala. Tanba sé mak pronunsia, laiha bankada seluk pronunsia. Ha'u mak pronunsia kona-ba eleisaun. Fretilin mak pronunsia. Kuandu ha'u pronunsia tiha ona, maka derrepente mosu fali pergunta ida, deputadu ne'ebé ko'alia ne'e, ko'alia ba ita-boot sira ne'e. Sekretáriu Meza Parlamentu. Sekretáriu Meza ko'alia, halo fali pergunta ida kona-ba posibilidade iha alterasaun ba lei KAK nian. I vise-ministru hatán dehan loos duni. Governu prepara hela para atu halo alterasaun. Signifika apa? Entaun, posibilidade sei la akontese. Kuandu tanba iha ona dezenvolvimentu foun ida-ne'e, informasaun foun ida-ne'e, quer dizer, ami tenke haree. Entaun, la vale buat ida se ita avansa kedas ona komisáriu, depois sei halo tan alterasaun lei, depois ita muda buat hotu. Muda buat barak ke depois la iha ona relevánsia. Tanba ne'e mak di'ak liu maka altera uluk lei para depois ita avansa ke ho, depois de lei alteradu, lei promulga tiha ona, lei ida alteradu. Ita avansa ba eleisaun komisáriu. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa afirma, iha semana kotuk, governu partisipa iha konferénsia líder bankada, no iha enkontru ne'e, bankada rua sei iha espasu hodi halo konsensu. Nune'e governu sei fó konfiansa konsensu entre bankada boot rua ne'e, nune'e bele ajenda eleisaun ba komisáriu foun KAK ne'e bele avansa iha tersa-feira aban. Informasaun klaru, tanba semana kotuk ha'u mós iha konferénsia líder bankada, rona katak sei iha nafatin espasu para halo konsensu. Ida-ne'e mak ha'u sei iha konfiansa, governu nian, ami sei fó konfiansa ba sei iha konsensu entre bankada sira. Ba ohin la ajenda ona, ha'u espera katak, ami espera katak aban sei iha konsensu, sei bele ajenda iha plenária aban. Mas ami mós nafatin ohin ami dehan, hakarak katak Komisaun Anti-Korrupsaun tenke entra ona ba funsionamentu normál, tanba vaga ida komisáriu KAK nian vagu hela tinan ida resin ona, i maun governu haree katak ida-ne'e presiza halo kontinuasaun do servisu efetivu ho prezensa komisáriu KAK. Ne'e pozisaun maun governu to'o agora. Ami seidauk haree opsaun seluk, se no kazu, segundu korrespondénsia ne'e labele ona, estagnadu, deadlock, maka ami bele haree sekali se. Antes ne'e bankada Fretilin anunsia ona katak posivelmente seidauk iha desizaun ba eleisaun komisáriu foun KAK, ne'e signifika bele ou labele. Tanba sei fó kondisaun iha segunda-feira loraik ne'e, mak foin pronunsia no informa ba meza Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.